Hola amiguitos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a aprender los animales. ¡Eso! ¡Mira los animales! ¿Animales qué? Cuac, cuac. ¿Qué animales? ¡Vaca! ¿Cómo hace la vaca? Muy bien. Voltea. ¿Cómo hace el conejo? Conejito, conejito. ¡Mira los patitos! ¡Wow! Los patitos. A ver, ¿dónde están los patitos? Aquí están los patitos. Los patitos. ¿Y cómo hacen los patos? ¡Cuac, cuac! El gallo. ¡Kikiriki! El caballo. Hola amiguitos, yo soy el sapo. ¡Ring, ring! Aquí estoy con mi amigo Caleb. Estamos aprendiendo los animales. ¡Wow! ¿Cómo dice el caballo? ¡Eso! ¡Muy bien! ¿Puedes voltear la página? ¡Eso! ¡Tenemos un pato! ¡Un pato, amiguitos! ¡Un pato! ¡Cuac, cuac, cuac! ¡Eso! ¿Y este animal es? A ver. ¡Es un gallo! ¡Un gallo! Los gallos dicen ¡kikiriki! ¡No! ¡Y esto es un ¡Oveja! ¡cerdo! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay! ¡Ay! ¿Qué son los cerdos? ¿Qué animal es? ¡Oveja! Es una oveja, amiguitos. ¿Y las ovejas hacen? ¡Me! ¡Oh! ¡Qué miedo! ¡Qué miedo! ¡No! ¡Voy a huir! ¡No puede ser! Bueno, amiguitos, ya terminamos con todos los animales de este pequeño libro. ¡Nos vemos! ¡Chao! ¡Chao!